Ecce nunc tempus acceptabile, ecce nunc dies salutis. In his ergo diebus exhibeamus nos sicut Dei ministros, in multa patientia, in ieiuniis, in vigiliis et in caritate non ficta. Magnificat anima mea Dominum,